Lah, aku bareh dak ado, panampiak nan ado. Pi. Oi, Pi. Ah, dah, lah baliak dah. Alah, mari lalu. Ni. Dari ma Da anta? Dari situ ah. Ko a nan Uda baok ko? Durian. Durian ketek ko ah, ko kuliknyo ajo ko nyo Da. Eh, kecek urang lamak ka digulai ko, Piak. Ado karambia patang mah, dapek patang ko. Ka dipangan ko, ka digulai bitu? Digulai, lamak kecek urang. Eh, ado-ado se Da mah. Yo, ndak jalan nak kau Da yo. Aku caliak lah, aku panampiaknyo ajo nan ado, bareh dak ado, pailah bali bareh Da. Beko dah bali. Rajo lah. Tu pai mancari iko sajo dari tadi. Indak, Uda baliak ado nuruik kawan tadi, ado kawan. Yo, so kandang ayam. Ah, jadi bawaknyo Uda karajo situ rencana. Iyo, tak indak. Iyo lah, situ. Abih ko lah di Patetea.